Хакас чирінде часхыдағы хыры тоғыстары тоозыл таа пардылар. Иди аал хонии министерствозының сан пирізінең пӱӱл республикада ӧзімнер 100 муңа чағын гектарда тарыл парғаннар. Оларның аразында пуғдай 89, ас 100 азыра, сулы 77 азыра процентче салылған. Анаң пасха Хакасияның хоныхтары 131 гектарда чир тамаан, 16 муң гектарда рапсты, сал хузуғын паза ах киндірні одыртханнар. Мал азиина парҷаң культуралар паза хайахтығ ӧзімнер ам даа тарылчалар. Пӱӱл часхыдағы хыры тоғыстарын иң маңнаныстығ Пии аймаандағылар толдырыбысханнар. Аның ох ӱчӱн мындағы хоныхтар кинетін турыбысхан соохтардаң паза хыролардаң чочын сыхханнар. Оларның хырыларында хулғалар пӱӱл ирте сых килгеннер. Соохтар, по справочник хоостыра, ниме, олар 5, 6 июньда тоозыл парча. Но кичее тоже прогноз полған, ниме, чоохтапчалар, вот заморозки полар. А заморозкилер полбинча, а вообще пу чылда заморозки полбин парды. Майда даа чох полған, июньда даа, и ам даа полбас. Анаң ары хорғыс чоғыл. Хакасияда климат сала пасха, ниме, пасха, ну, тағлар, тайғаларда полар ол. А пу чазы чирлерде ол полбинчалар, пӱӱл полбаан ещё. Чирлерін алғытчатхан хоныхтарны сағамғы туста ідӧк пуртахталчатхан хырылары сағыссыратчалар. Тоғыс оңдайлары алызып, ахчалар ӱзӱрлеліп, халғанҷы чылларда чир мының алнындағы чіли тартылбинча. Анзы тамах ӧскіреріне, парыс аларына харығ полча. Пу читпесті тӱзедер ӱчӱн ырах кӧрістіг Шыра аймаандағы пірігістер паза Пии аймаандағы Ашот Манукянның хонии, Хакасияның аал хонии сурығларын пӧкчең институттың учёныйларын паза агрохимия службазы станциязының тоғынҷыларын хығырып, пос хырыларында істезігліг тоғыстар пастабысханнар. Опыт ит парчабыс, ниме. Хайди пу сорняктарны, чабал оттарны, пуртах оттарны чох идерге. Сағам хозяйстволар тайыстырчалар. Салдаларны сағам чоғыл. Ан дискатор, ол, ниме, мелкий, минимальный обработка ит парчалар. А иди итсе, анда обработка итсе тирің нимес. Анда пу злостный сорняктар тіп адалча. Вьюнок полевой тіп адалчалар. Вот ол сорняктардаң хайди кӱрезерні ары піс мында опыт ит парчабыс. Істезігліг тоғыстарның салтары 3-4 чыл пазынаң на пілдістіг пол парар. Че пу сурығда азынадох пір танығ ӧріндірче. Республиканың хырыларында тоғынчатхан кізілер парыстаң пасха чуртапчатхан чирлерін хайраллап халарға кӱстенчеткеннері. Альберт Колумаев, Леонид Карачаков, хабарларға.